mavuto wa kunyumba kwanga siningagawane ndi munthu ena aliyense, siningamalembe pa tsamba langa la mchezo as an artist, no. Amakhala ndi mavuto wanga cause ndi udindo wanga kusolva mavuto au moyo wanga. Koma pali mavuto ena onena kuti ndekha siningakwanise, ndekha siningasenze, nimafunikira be munthu amene ningagawane naye kuti ndipepukidwe. Choyambirira nkhani imene ndifuna ndigawane nanu pano, nkhani imene ikusausa moyo wanga padakali pano, ni nkhani ya music yanga. Ndikukuwuzani inu chifukwa kuti inu mmandipanga follow chifukwa cha music yanga, chifukwa cha talent yanga. Inu simaneighbors anga, ndesi ndingamakuwuzeni zokhuzana ndi kwathu, kapena inu sazibale yanga sindingamakuwuzeni zokhuzana ndi mene ndikukhalira kaya ndi anthu ena kapena chani. Koma ndikukuona kuti ndi chanzero kuti ndigawane nanu mavuto amene ndikukumana nawo pa nkhani ya music yanga. That's why I'm here, kuti ndikuwuzeni kuti chikuchitika ndi chani. Kungonenako pang'ono, ine I got introduced in the game 2015. 2016 ndimene ndinayamba kumveka chilawe idayamba kutchuka nyimbo imene naimba ndi Nepmani. Ulemu wako Mulungu azikudalisa, unapanga chinthu chachikulu, ndi chifukwa anthu ndimakunyadira Nepmani. 2016 naimba chilawe changachi, kuyambira nthawi imeneyi kufika na pano ndatulusa mahita amene alowerengeka sambiri ya. Natulusa tango chidula 2018, natulusa ufiti, natulusa chidodo ndi again ndi zapo mpano. Nthawi yonseyi mwina sindinakatha malongosola mwatsatanitsana kuti chimachitika ndi chani. Mene nkamva kuimba nalibe manager, nalibe sponsor, panalibe munthu anayisa amene amandithandiza. Nimagwira maganyo ndikumapita kukajambula nyimbo ku studio. Nimajambula nyimbo ku studio sikunali lonsewo ndapeza ndalama yokwana 1.5 for producer amene ali Don Fox ankandimbira phone ndo akapeza luka kina kake obwereza jambule nyimbo. Ndimene ninkajambula nyimbo yanga apa until ninafika potopa kuti nyimbo ziningo zijambula zambiri, ndi jambule nyimbo lena kuti isinthe moyo wanga. Nauma ndi suspense ndakambirana naye nkhani paka ndinagwirizana kuti bwanji timupanga approach Nepmani tiimbe nyimbo imene ingasinthe chani kodi ingayambise career yanga kuti ndiziwike kuti ine nimayimba. Naimba chilawe inatchuka. Nthawi imeneyo nalibe ndalinakale kuti nalibe manager, nalibe sponsor. But anthu ena they came in after all kuti ndaimba nyimbo yabwino amene timati kuti chani PHP Entertainment. They came in anandithandizira video audio nditapanga kale itayamba so kumamveka patali. They came in, it was just an oral contract, sina sanline nawo contract ina iliyonse. Amango ndithandiza kuti munaso zina la PHP yo izidani izimvekerera. Titachoka pamenepo navutikaso kuti ndituluse nyimbo chifukwa kuti phindu lenileni muchilawe changachi sindimalipeza. Nalifana osatchuka o mashow analovuta kuti ndizapeza kumayambiriro. Apo until so ndinakumana ndi Mile Entertainment komanso HGI china Dr. V wakulilonga amene mamziwa anandithandiza nyimbo yanga ya ufiti. Anandipanga sponsor video nachoka Blanda kupita kulilongo kajambula video ya ufiti. Paka na video ija inatheka chifukwa iwo anayikapo zanja, anayikapo drama ndi nzeru zawo. On my own I couldn't manage kuti neyo ndijambule nyimbo ya ufiti ija mpaka naitheka anthu muzimvera. Sindikanakwanisa pandekha chifukwa ndinali munthu ochepekedwa. Ndimakhala ndimangopusha zinthu koma ndine mfana ochepekedwa ndithu. Izozo ndivomereze. Choka pamenepo kunabweraso nyimbo ya tango chidula amene wasinathandizidwe ndi as a company kapena record label, anali chabe anthu amene amandigaira kadola amene kadola akachanchani mpaka ndinajambula video ya tango chidula anthu munayimvera. Ndikunena izi kuti munditsate bwino lomwe kuti nthawi inayonse imene ndinatulusa nyimbo ngati inamveka ndi chifukwa choti anthu ena akanayikapo dzanja. On my own sizinali zophweka kuti ndikwaniritse. Artist amene upcoming artist alipo ambirimbiri amene amatha kuimba, koma sizophweka pa iwo okha kuti akhale ndi project imene angakwanise kuipanga promote, angakwanise kujambula video yabwino. Ena makanika ati ndoimba koma makanika ndithu kukhala ndi ndalama imene angapitire ku studio kuti akampase producer. Zimakanika zimenezozo olokulipira kola zimakanika zimenezozo. Ndikunena izi nyimbo zonse zimene niyo ndikuzitchula zimukuziziwa munazimvera chifukwa anthu ena akanayikapo zanja nathandizirapo. Ndinayimba tango chidula kenako kunazabwera again ndi chidodo.
zimene zinachokera mu EP yanga ya liwu loyamba. Liwu loyamba ndi project imene ndinayamba ndi ndalama zanga fukwa nthawi imene nali ndambapeza be mashow zaka zina zake ndimapeza mashow. Komano chimene mungadziwe ndalama imene munthu amapeza ku show imene industry yathu ili si ndalama zonse zimene ungazibwezerese kuchani kodi ungazibwezerese ku music. Pali ndalama zina umafuna uzithandizikira moyo wako kuti uzipita pasogolo. Manimvesesa? So kunabwera dawa si record label. Dawa ndi anthu amene amangofuna kupanga empower ma artist. Ninachitika mwayi chifukwa kuti nimangothokoza Ambuye fukwa anthu amene amabwera moyo mwanga ndipo music yanga imapitirira mpaka na inu kufika na tsiku lalo mmandiziwa mmanjoyabe nyimbo zanga. Koma you can see space imene nimatenga ndisanatuluse nyimbo nimatenga nthawi yayitali chifukwa kuti chani nimakanika pandekha kukwaniritsa kuti ndituluse nyimbo chifukwa kuti nimakhala kuti kuthekera palibe. You see, fast forward zonsezi ndanena kuti zimachitika ine sinasainidwe ndi munthu wina aliyense. Ndipo nimakanika kupanga utilize brand yanga kuti ndizipeza ndalama zokwanira nzitha kusamalirira moyo wanga komanso kukuzira brand yanga kuti anthu ifika mmango nena nthawi zonse kuti simukutulusa nyimbo. Munakaziwa mbali yanga munakatha kundimvera chisoni komano siningalongosole china chilichonse pa Facebook kapena kukalongosola kuna kulikonse. Nimakumana ndi zambiri ma struggles ndi ambirimbiri amene nimakumana komano ndizovuta siningakulongosolere zimene nimakumana nazo zonse. Now ndakhala nthawi ndisakuimba nyimbo ndikungopanga mitekete anthu ena manena kuti anatha munthu samatha ali moyo ine siningathe ndili ni moyo ayi. Koma ndimamva chisoni kuzimvera chisoni kuti anthu akuyankhula zambiri kuti nimangopanga focus mitekete sindikupanga za nyimbo. Komano sakuzuwa chimene chandichitikira kuti zonsezi zizichitika. Akuluakulu ndikudusa mu nyengo zowawa. Ndikudusa mu zambiri zimene ndaona kuti ndingukuza chifukwa mukamangoona muzikhala ndi maganizo osiyanasiyana muziweruza simungaziwe kuti chundichitikira ndi chani. Panopa it's been a month moyo wanga olokudya kumene kukhala kovuta chifukwa chani. Ine ndinalandira proposal kuchokera kwa munthu wina amene sindifuna kutchula zina chifukwa kuti sinkhani ya milandu cause sindikupikisanaso ni munthu iyayi. Sindikupikisana ni munthu koma ndifuna ngonena mbali yanga kuti nanenso zindipindulire. Nandira proposal kwa munthu amene ali ku America. Anandipanga proposal kuti azindipanga manage ndipo ndinamuvomera. Ananditumizira draft ya contract. Naiwerenga ku email kwanga kuli ma proposal ambirimbiri anthu ambiri akawandipanga proposal kuti andisaine. But on this one I got interested cause munali zinthu zambiri zimene moyo wanga ndimafuna zitachitika ndipo ndinaona kuti kuthekera kulipo kuti brand yanga itha kufika pena pake. Nditha kusintha nditha kufika pamene ine matani kodi ndimafuna. Ndinavomera zonsezija nawerenga contract ndinawerengesa zinzanga amene maziwa azibale yanga ndimakonda kuwerengesa azibale yanga ena yake ndimaziwa ndozindikirako ndithu ndima graduate. Nawerengesa anthu enaso anawerenga contract ija ndeti nawunikirana ndi mmene ndimayenera kuti ndimvesese komanso ndi mwina mmene mayenera kuti ndidziwe kuti zikutanthauza kuti chani chifukwa ine sikatswiri wa zamalamulo komanso ineyo siningaziwe zonse yayi. Contract ya mapeji almost mwina 8 siningathe zonsezo kuzitambasula ndi kuziziwa kuti zikutanthauza kuti chani. Akuluakulu anthu ambiri amabwera ngati angelo komano it's not easy kuti munthu uzindikire kuti munthu ukugwera pa trap kapena ne kuti chani you are being trapped kapena kuti ndizovuta ukakhaulwa kumana ndi anthu ochenjera amene amaziwa ntchito yawo anthu amene ali ndi ukadaulo ofuna kupanga zawo kuti zitheke kapena one kuti akatchali kapena ndingalende choncho. Nasaina contract nditawerenga china chilichonse nditafufuza china chilichonse anthu atanditanthauzira contract inali yabwinobwino koma panali mawu amodzi amene ndifuna 2214 pepani ndikukanika kulongosola mwina in details cause you know contract ndisanawerenge ndifuna ndilongosole. Atawa nanduza kuti azipanga invest china chilichonse
azika 70% ine ndizikapo 30% pa ma project amene tizikhala nawo. Ndimene otulusa album mu December nayamba kale ojambula paka na nyimbozo nalekeza nyimbo najambula nyimbo 6 zokha nakanika kupitiriza kamba kazovuta zina. Nyimbo zonsezo nalipira drama zanga za mtumba mwanga zimene nimapeza ku mashow. Komano adawa atabwera anandipeza ndili nkati molikoda album ndipo ndinalongosolera ma project anga amene ndili nawo ndipo nawo zoti ine ndikupanga izi ndizi ndipo ine ndifuna mundipangire izi kuti ulendo wanga upitilire ndipo anavumera Bobo. Nyimbo zonsezo so anazimvera natumizira ma demos ananena kuti ndizinthu za Bobo tinapanga na Glim paka na ndipo ndisana sign contract panatenga nthawi panali zinthu zambiri zokambirana ndipo ndimafuna pange clarify point ina iliyonse kuti ndikathe kuinvestesa kuti ikukamba zorani. Adawa anandilola ine ndisana sign contract amapanga ma delays. Ine nawo zauta mwene ndakhalise usatulusa nyimbo ndilole ni bwanji ndituluse nyimbo tijambule video. Adaja namba kupanga ma delays up until ine natenga drama imene nali nayo budget zinthu zina za moyo wanga kuti ndijambulire chani ndijambulire video. Najambula video sindifuna kuchula ma figures mwina ndizichula ma percentage. Najambula video not najambula video nalibira ma video nalibira ma model nalibira ma dancers ndinalibira ndipo kwa videographer chifukwa ni mazozo lizosezo pakamozi sindikanazi kwanisai. Adaja usejo ni maika paize amango da say don't worry tipanga zakuti ino contract machedwa kusaini. Adaja nantumizira drama kuti ase drama video nawo zindapanda ndada ndifusa za videos libali nalo ngosolo ndapanga zakuti Bobo eko dola hii ina ndipanga recover drama imene wagwirisa ntchito ndikutani ndikupasa ine mpaka navumeleza na sign contract video ili in process. Manivesesa pa drama yese imene ninagwirisa ntchito adawa anangoikapo 30% imene amanena kuti ndizika ineja anaikapo 30% ine naikapo 70%. Ni drama zambiri video ili nandonungira drama zochuluka kwambiri sindifuna kuchula ma figures koma ndifuna ndizingonena ma percentage kuti at least 214 adawa nditasaina contract now za kuti mani video yasala kuti ndikangopereka balance 150 kuti tiyambe kupanga ma process odulusacha. Ananduzo zoti azipanga china chichonse mu contract ndinayo pompa papa koma sinengathe kuwerenga china chichonse azipanga china chichonse pa moyo wanga ma promotions what china chichonse. Manivesesa ine ndinawo za kuti amweni tendikaombole video yatheka video rajambula ndananuza ndiyankho naye videographer nayankho ndi videographer anampasadi drama ichi. Actually drama imene anapereka ndimene inakwanisa kuti khaleso 30%. 150 inali anapereka yes 150 inali ngati 30% yawo inakwanisa 30%. You see? Anapereka 30% ndikutenga video kwa videographer. Nyimbo zanga zimene ninajambula za album anazitenga zonse ndikuzisunga. Ndi nawo zoramweni tituluse nyimbo. Komaso mnani na kuti drama imene ninajambulia video mundipasa. Adana akanika kundipasa drama yose drama yambiri kwambiri sindifuna kuichula drama yambiri anakanika kundibwezera drama yanga kuti video ndi yako nazo ndasaina contract imene nazo kuti ndizigweka po 30% ndena ngazichitika bwanji ma shares zoti tikambopeza phindu kuchokera muzimene tapangazi zizikhala bwanji. Adaja nakana ndena nazo okay ine fund bange terminate contract. Ndemana mwa contract yathu ananena kuti ukafuna kupanga terminate contract ulembe notice for kwa 30 days. Ulembe notice ya 30 days. Nalimba notice kwa uzoti ndifuna kupanga terminate contract sindikwanisa tisanapite patali ndipo tizindula ziyamba kale tentingozisilabe panjira ngakhale zili choncho ndene ndikubwezerani drama yanu ija mungu ndibwezerani drama yanga pena mungu ndipasa project yanga ine nditani kodi ndituluse videographer anamuzoda sapangi release anamopseza zambiri anamuzoda sapangi release video apo until yo atatani kodi atalamula. Adawo contract yose amagwisa ntchito malamulo ataku Indiana osati malamulo so ku Malawi. Anapanga zimezo ndi lawyer wawo ine ndilibe lawyer. Anapanga zimezo ndi lawyer wawo ku states kumene makhalako pano pata mwina mwezi ndikulimbana nawo kuti andipase video yanga sakundipasa video yanga ati ndidikire chifona kuti
contract imanena kuti mandiwerenge apa. Contract muli ma agreements amene ndinapanga agree ananena kuti akuti point iyi suti ine ndine mbuli suti ndinosazindikira ayi zonse zinaziwerenga ndikuziziwa ndipo namvesesa iwo also nafusa kuti apange clarify ndipo anapanga clarify. Ananena kuti the artist shall provide the agent cause adawa ali ndi agent osati manager ayi iwo ndi agent wa ma artist analuzo ndi agent wa ma artist. Contract yose amayuza mode agent osati manager kamena chani. Ananena kuti the artist shall provide the agent with such samples of work as are from time to time necessary for the purpose of securing assignments, sales and bookings. These samples shall remain the property of the artist and be returned within 365 days of termination of the agreement. Ananditsikimizira kuti ma screenshot iso napanga in case kuti nyimbo yanga andibwezera pakatha chaka ine ndaononga nyimbo chaka chino ndalama zanga zambirimbiri ati within 365 days imene ili chaka ndi nthawi imene atandibwezere nyimbo atandibwezere neyo video yanga kuti ndituluse. Iwo contract avomera kuti tipange terminate komano nyimbo yanga andibwezera pakatha chaka nawo zamwene sizingatheke nene mavutikira kuti zinthu ndizipanga ndalama imene napanga ndikanatha kupangira business ndine mavuto ambirimbiri chapuno ndipaseni nyimbo ndituluse tapanga terminate contract ndalama yanu ineyo nditani ndikubwezerani ndipo nawo ndalama yanu soilirede adawo mpaka na kusunga ati ndinaku uwerenge ma agreements a contract ndi zinthu zomvesa chisoni kuti ndinasaina. It doesn't mean kuti ndine mbuli kuti sine mazuwa chimene ndikuchita ayi. Anapanga clarify orally anayankhula kuti ndizoti ningofuna kuti masiku 365 ndizakwanilise kubwezeresa ndalama imene ndinaononga in case kuti tapanga invest zambirimbiri koma ndizakwanise kubwezeresa ndalama imene ndinaononga ndizapange sort out ndalama zimene tazipeza ndi ndalama zimene tinaononga kuti nditenge kugawo langa kuti nanenso ndisaluze. Then nawo zoti simunaluze kanthu mwandipasa ndalama yochepa imene sikukwanaso imene ili 30% imene ndakuzani kuti ndalama yanu ili ready ndikubwezerani. Nde panopa ndipaseni chani ndipaseni ineyo machenji anu ndikupasani ndipaseni video yanga ndituluse ndikupaseni ndalama. Anandikana nanu za sayine suli ndikusowa ndalama yako ndiochepa undisiye ndendese zinthu zanga amene ndimayendesera apa until now naisira kumayimbira makhozi ndimankhwana nawo olozulozulo liso ndiyankhwana nawo and chimene ndimalemba pa ujenizo akudziwa aso ndipo andiopseza zambirimbiri kuti andisumira ineyo ola atandisumira ineyo man nimavutika awaso akutumizaso ma message ondiopsezaso. You see, so ndikuzuwa zoti kwa ena mazitenga ngati kuti mwina ndinkhani imene mwina siyokhuza koma ndinkhani yonena kuti ineyo kundikhuza chifukwa kuti ndaononga ndalama zambirimbiri kuti zonsezo zitheke nimavutikira palibe amene amandithandiza mwanimvesesa. Now sindikuzuwa kuti ndi ine ndingamalowere no khomo landani no kuti adawa ndibwezere no nyimbo yanga chifukwa ine hadid binu kuti mwina ndili ndi lawyer kapena mwina zinakatha kundipindulira komano ndizonena kuti alesi amene nditamfunse kuti andithandize andiunikira kuti ndi zinthu zosatheka chifukwa kuti contract ndinatani kodi ndinasaina kale ndipo zonsezo zinalembedwa mu contract. Ndeneyo no apa pano chimene neyo ndalowa live iwo aonere ndi amve kuneyo zimene ine sindikulimbana nawo sindikupikisana nawo and I'm not saying kuti wo ndi munthu I'm not saying kuti ku being managed ndi chinthu cholakwika kapena chanchani. Ine ndinasankha sogolo ndinasankha kuti zinthu zanga zindiyendere koma zandika mmavuto chifukwa kuti ine ndimasankha kuti zinthu zanga zindiyendere mbuye monse mundakhanduka ndikakuwika ndi anthu chifukwa kuti ndimaopa zinthu zina zimene sinimazimvesesa komanso zinthu zina zimene muona kuti zindika mmavuto. Now I tried my best kuti mwina I should work ndi munthu onena kuti zinthu zindithandize koma zinthu zikukanika. Ine what I wanted what I want ineyo ndi
angondipasa nyimbo yanga ine chingofuna ngondipasa nyimbo yanga suti ine sindingathe kulimba ndi munthu ndilibe kuthekera kuna kulikonse ndilibe lawyer ndilibe ndalama zoti ndingamusumire munthu wadakonda angondipasa nyimbo yanga ine ndigwirise ntchito funa naononga ndalama zambiri ndalama zimene ndikanatha kupangira zinthu zambiri ndine mavuto ambirimbiri oti ndikanatha kuthandizira moyo wanga ndikanatha kuyamba business ndikanatha kupanga chani koma ndalama yonse imene ndinayigwirisa ntchito kupanga invest mu video wina wangobwera wangokaona ndi ndalama zambirimbiri munthu ali ku America ndi ndalama zambirimbiri koma kuti ndimubwezere ndalama yake yochepa yeniyeni 30% alright neyo ndithokoze wina aliyense amene wandimbira foni wina aliyense amene anandicheka azinzanga azibale anga mafanzi anga nonse ineyo ndi adono kulolo niyo kundithandiza munga ndithandize bwanji ndi zinthu zoti ineyo so sindikuzuwa zoti ndingadani koma ina just felt like what I should share with you mumve imene nini madusa ina mangona kuti sindikutulusa nyimbo zimandipweteka ine sikuti ndinasiya kuimba kapena ndimapanga focus zinthu zina koma ndimalimbikira kuti zinthu zizikhala za bo ndizijambula video yabwino anthu muzikondwera ndizimba nyimbo zabwino koma nthawi imene ndifuna kuyeserera kuti zinthu zanga zikhale zabwino you can see zinthu zimene ndimakumana nazo moyo mwanga mwanimvesesa issue ini maitenga issue yabwinobwino pano it's been a month now ndikulimbana ni munthu kuti angopanga zinthu zomwezo mpaka pano pamakhangati ka 14 nimamwimbira WhatsApp call kangati kuti ndine zimene ndikuyankhula sakuzimva ngati kuti ine ndikuyankhula ka language ina yake kapena ndikuyankhula zinthu zina zake zimene sakumva ndikuyankhula zinthu zabwinobwino kumuza amene ndipaseni zinthu zanga ndipaseni nyimbo yanga ndifuna ndituluse nyimbo yanga ayi koma ati neyo ndinasaina contract yolinga yake sinalinso chofuna ndithandiza anakhala amafuna ndithandiza issue ndi yaying'ono ndikanatha kukambirana issue iyi ndikukhala yabwinobwino ndikumbwezereti ndalama timene anaononga paine fuka anaononga ndalama yochepa yenene yoti osatiso ndingapemphese kwa anthu ndalama yoti ndimbwezere iyayi ndalama ndinayisonkhanisako ndekha nayisonkhanisa ndekha ndalama yoti ndimubwezere ndipo ndalama yo ilipo namuzamwene nachita kumupangira screenshot ndalama yamwene kuti ndalama mwayona ili ku account ndi yani yoti ndikupaseni kumalawi kuno mundiuze munthu amene ndingantumizire ndalama iyi yoti ine ndipase mundipase nyimbo yanga ine ndifuna ndituluse nyimbo yanga chopya akundiyankha bwana nakhasa mandiyankha bwezi nditaganiza zina akundiyankha koma akundiyankha zinthu zamwano zoti ine ndikuchironodabwa ngati kuti ngati ino ndapenga misalano ndineyo chifukwa ineyo ndikuyankhula zinthu zabwinobwino iyeso akundimva kuoneka kuti akundimva koma akungondiuza ase unasaina contract ndekudikire kaya ati ndidikire kaya ndidikira bwanji kwa chaka nyimbo ndajambula panova ikutha miyezi iwiri nditachijambulire ni nyimbo ndizidikirira so zichani moti nyimbo ndituluse ndakhaliso osatulusa nyimbo ndendayesesa mbali yanga kuti ndagwisa ntchito ndalama imene sindikanayikaso ku music ndikanathandizira mavuto anga ndini mavuto amweni ndini mavuto mwanimvesesa koma munthu akukanika kuno alright ineyo zimene ndikanatha kugawana nanu ndi zomwezi kaena azitenga kuti ndi zinthu zopanda ntchito koma ndithakuwuzani kuti ngati ndili ndi stress moyo mwanga ngati ndikusausika moyo mwanga it's about my music nimadalira music ineyo kuti moyo wanga uzikhala bwinobwino ndichifukwa chake ndimapezeka zoti gawo limene ndimapeza ku music ndikalitema kuti ndibwezeresenso music zimakanika nawo ndazipanga sacrifice kuti nditenge ndalama ija ndibwezerese ku music now zinthu kuwinaso kukandipanga zinthu ngati zimenezi ndikumva kwawa mkati mwa mtima wanga nde ineyo alright okay zabuno bwino ineyo nimakhulupirira ine nimapemphera ine ndi mkhristu ndimapemphera ndipo ndimakhulupirira zoti kumwamba ku Mulungu alipo ndipo ngati ine ndinalakwira munthu amwene ine sindimapemphesayi ndipo palibe amene amandithandizayi hadid bini ula ndosewa ndatchula anabwera mu music yanga uzandithandiza ndipo ndimathokoza chakuti kuti anthu amene anabwera kuzandithandiza for free palibe pamene anthu osewa ndatchula palibe pamene ananena kuti afuna kutenga gawo pa music yanga kapena afuna kutenga gawo pa ndalama imene ndimapeza ku mashow aya nangondithandiza nawo ndifuna kupanga munthu business oti ine ndizipindula iyeyo so azipindula mwaona I signed the contract bwinobwino kuti tonse zindithandize ine zindithandize eso zindithandize for the first time I wanted to try now zandika mmavuto
amene mungakwanise palibe chimene mungapange koma atawo akuonera live ndipo live iyi ndi saver ayionera nthawi ina iliyonse chimene ndingauze ine sindingakwanise kuwasumira ndilibe lawyer and I understand kuti ndinasaina contract ndi zinthu zomveseseka koma iwo amagwiritsa ntchito malamulo aku Indiana ku America ine ndi wa ku Malawi. I don't mind zinthu zimenezo zinachitika ngati ili mistake ndivomereze kuti mistake imene ndinapanga ndine koma ine ndimazitenga ngati zinthu za simple. Munthu akadikire masiku 365 before ndapanga terminate contract yoti tangokhalako mawiki cause chisainire ndisipanathenso mwina 30 days chisainire contract sipanathe 30 days ati ndilembe kalata nalemba notice amwene titangokhala masiku amwene tili mkatikati mwa zimenezi zinthu zakanika nachitanso kulembesana ndilembera ndimphanga notice namuzola se ulembe chizungu kuti mwina amvesese ndikalemba chichewaona ngati kuti ine ndikusewera ulembe chizungu atawa amvesese zimene ndikutanthauza nalemba ndizifukwa zimene ndinapangira terminate contract ndipo namuzola mwene ndimapanga expect zinthu zambirimbiri mwanimvesesa ine I try to balance my brand chiyambireni ineyo ndimayesesa kuti ndizingokhala relevant kaya sindikutulusa nyimbo ndimadziwa ndimavutikira kuti ndituluse nyimbo sindikutulusa nyimbo ndakhala chinthawi osatulusa nyimbo chifukwa kuti kuthekerako ndilibe mwanimvesesa. I just try to say relevance kuti at least nthawi imene nditazakwanise kupeza ndalama nthawi imene wina wakati azabwere kuti azandithandize neyo zizatheka ndizajambula project mwanimvesesa. Now ndasanduka ineyo olakwa ndasanduka ngati kuti ineyo osazindikira au nditenga ngati kuti ine sinduzuwa chimene ndikupanga pamene ndi zinthu zabwinobwino sindifuna ndimvere chisoni koma iye aziganizire madala muziganizire anoka it's a company mulipo anthu angapo koma niwe muziganizire mukakhala panokha muzozo nine ndikumva kwa ngati mwa mtima wanga olo moyo wanga papa ndingamaganize chani ndaononga drama olo ndilibe drama kuti ndingajambulire audio ndaononga drama zambirimbiri kujambulira video kuti nditulutseko video nditatha chaka ndakhala zaka ziwiri ine chituluseni video apa pasowa munthu ondithandiza ngati sindinakazipangira ndekha anakandipangira ndani poti sanapezeke munthu ondithandiza amene munthu wopempha sindingamachite kuwakakamiza anthu kuti andithandize iyayi sindingamachite kuwakakamiza anthu. That's why I try to mobilize my resources kuti ndijambule video iteke ndajambula video mwaikako ndrama yochepa imene sikukwana so 400,000 pano mukukanika kuti mundibwezere video yanga kuti ndibwezere ndikandrama kano nde mufuna nochani ino pamoyo wanga alright my guys don't worry ine sinkhani yozimangirira kapena ndikhani yoti chani koma iyi ndi nkhani imene ineyo moyo wanga imene undisausa moyo wanga kwa masiku onsewa sinkhaniso zina zimene mukuganiza za satanika zimenezo zopanda ntchito ndilibe nazo ntchito ine sindingajoine sataniki sindingapangezo zimenezo sizikugwirizana ndi nkhani ya straight ine ndimapemphera ndipo ndimakhulupirira zoti kumwamba Mulungu alipodi manimvesesa ndi amene alibezo chimene anthu mungapange. Anyway, thanks for watching. Amene munaonera ngati mungakwanise muzindipemphera but I'm okay, I'm a strong man, I'm okay, nothing can happen. Siningazimangirire siningadani ma message anu onse amene matumiza ndawerenga ena manditumizira mavesi ndawerenga koma ndi nyengo imene neyo ndikukanikabe kumvesa I'm a strong man and palibe chimene sindingazimangirire komabe moyo wanga ukusausika ndipo ndizakhala free pokapoka dawa kazandibwezera ine zinthu zanga. That's what I want. Mukamandoona ndikuyankhula ma jokes pamene paja kucheza nanu ngati mwantima mmakhala nkhawa mwanimvesesa iyi ni nkhawa imene ndaona kuti sindingachitira mwina kumana should share with you cause yandisokoneza moyo wanga chaka chikutha sinditulusa nyimbo anthu mmango yankhula zanu pa Facebook paja anatha kuyankhula nzopanda ntchito koma sindingakwanisa lese umuyankha payekha koma this is the issue now kuti nenda isesa kuti ndipange zinthu ngazimezi ziwina wabwera ndikupanga zimene anakakwanisa moyo mwake. Alright guys, thanks for watching.